اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 63-нчю дарс. Байъатур Ридван. Бу да продолжениясы Гьудайбият гъазаватны. Бу бёлюкде сёйлежек, нечик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Осман асгьабаны оьлтюрген деп хабар гелген заманда къол алгъан асгьабалардан, Аллагь учун оьлме тарыкъ буса, гьали энни оьлебиз, дав этебиз деп. Гьасили, къачмажакъгъа. Неге ала? Неге тюгюл эсе, лап ювукъ адамланы бирисин мирный договор этейик деп йиберген заманында да уруп, шону оьлтюрген деп хабар гелип къалды. Огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувланды. ودعا الناس للبيعة على القتال. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бариси де шонда терек болгъан. Шо терекге Ридван деп ат къойгъан. Неге къойгъан? Аллагьны разилигин алмакъ учун сатыв этген саялы Ридван деп къойгъан шо терекге. Оьлмеге рази болгъан саялы Аллагь учун. Шо барындан да асгьабалардан къолларын ала туруп, гьарисин гезиги булан ала. Мугьаммад Мухтар, Мугьаммад Нури, бер къолунгну, Макка, бер къолунгну. Гьарисинден отдельно, айрыча къолун ала. Ибрагьим, бер къолунгну деп, Рамазан, бер къолунгну, оьлежекге. Оьлме тарыкъ буса, оьлежекге деп. Шолай къатты кюйде, бир де этмеген кюйде этген шу давда. Ахырда оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о оьлтюргенге хабар бар чы, оьзю оьзюню къолун алып, бир къолу булан бир къолун алып, муна гьана Осман саялы мен де оьлемен деген. Нечик сюйме тарыкъ о адамны, шо саялы тарыкъ буса мен де оьлемен деп, оьзю оьзюгер де сёз берген. Гёрдюгюзмю? Янгыз гьали гьалиги командирлер йимик солдатланы йиберип артда турмагъан. Мен де оьлемен тарыкъ буса деген. فشاع أمر هذه البيعة في قريش. О къурайшлар бар чы, капирлер, гьа, бусурманланы душманлары. Оланы арасында хабар яйыла, бусурманлар оьлюмге, оьлмеге сёз берген деп. Англадынг? Адам сени бу оьлсе де къоймайман деп гелемсе, бирев къоркъмаймысан сен? Гьа? Оьлсе де къоймайман деп уьстюнге чабамысан сени? Оьзю оьлегенинден де къоркъмай. فدخلهم منها رعب عظيم. Ондан капирлер бек къоркъуп къалгъан дей. Олар биле чи, Мугьаммадны саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабалары сёз берди буса, битди. Темир сёзю. وكانوا قد أرسلوا 50 رجلا عليهم مكرز بن حفص. Олар, капирлер бар чы, 50 адамны йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына, арасында Микраз деген гиши де бар. Микраз. Краз машинлер тюгюл гьайдайгъан. Кразлар йибермеген. Микраз. Гьафсны уланы. Бусурманланы арасына гирип, айлансын. Къарап, о бусурманланы нече болгъан санаву билемисиз? 1500 адам болгъан. 1500 адамны арасына 50 адам гирген булан билинмей къала гьали бола чы дагъы гиргени. Гирип шоланы арасында бир хантавлатып, бир зат этсин деп йиберген. فأسرهم حارس الجيش محمد بن مسلمة. Бу бусурманланы аскерини къаравулчусу бар чы, старший, къарайгъаны. О 50 адамны таныгъан. Шу сыпат арабызда ёкъ эди, шу да ёкъ эди, шу да ёкъ эди. Къайдан гелгенсен? А, о якъдан гелгенсен деп, шо капирлени тутгъан пленге. وهرب رئيسهم, баягъы башы бар эди чи, Микраз. О тутагъанын гёрген заманда, нече боламса, къачгъан. Къайтарып къачса да, тутуп онда алып гелген деп айта. Шу Микразны онда алып гелген. Пайхаммарны алдына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалам оьлтюрмеген оланы бирин де. Оьзлер буса оьлтюрмеге гелген эди. Зилкъиъда ай. Оьзю де гьали шу ай Зилкъиъда ай, гьажгъа барагъан ай. Бу айларда араплар дав этмей болгъан бир-бири булан. Англаймысыз? Душманы булан ёлукъса да, дав этмей болгъан. Гьюрмет этип, сыйлы ай деп. А бусурманлар да, бусурман тюгюллер де гьюрмет эте болгъан. Капирлер буса, шу гьюрматындан къоркъуп, гьюрматын да бузмай, бузуп, дав этгенин дав этме сюйген эди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олар этмесе де, шу гьюрматны юрютген. Сонг къарайгъыз. ولما علمت بذلك قريش, уже олар да тутулгъанны, бажарылмагъанны билген заманда, Къурайш деп бу капирлеге айта онда. Олар геле, жыйылып, бусурманлар булан къыйышма сюе. Дав этме сюе, то есть. Атышып окълар булан арекден. Окълар булан атыша арекден. Гьали олар дав да башлады. Онда барып токътагъанлы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Дав этмеймен, просто гьаж къылма гелемен Каабагъа, къоюгъуз, гьалал кюйде», — деп тилей. Гьали олар уже дав да башлады. Баягъы олай бу башлангъан заманда олардан 12-ни пленге тута къайтара бусурманлар. Алда 50-ни тутгъан эди чи, 12-ни тутду. وقتل من المسلمين واحد. Уже бусурманлардан бир адамны оьлтюрме де оьлтюрдю булар. وعند ذلك, олардан 12-ни тутгъан заманда капирлер гьали дагъы да бек къоркъду. وأرسلت سهيل بن عمرو للمكالمة في الصلح. Йибере башгъа адамны оьзлени арасындан, бар гьали Мугьаммат булан мирный договор эт деп. Башлап Мугьаммат йибере эди, бир керен, эки керен, уьч керен, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мирный договор этейик деп, рази болмай эди. Гьа? Дав этип къойма сюйген эди, къоркъутуп къойма сюе эди, къайтарып гетсин уьюне деп. Гьали буса оьзлери йибере тура, мирный договор этме сююп. Къоркъду, къоркъду. فلما جاء, ал арасындан баягъы капирлени геле Сугьайл деген гиши. Айта: «يا محمد», — дей. «Гьей Мугьаммат», — дей геле. «إن الذي حصل ليس من رأي عقلائنا». Шу болуп къалгъан зат, дей, шу 50 адам гелип, сонг бирдагъы окълар булан атышгъанлар бар чы. Биз йибермеген эдик, дей. Бизин гьакъыллыларыбыз этген зат тюгюл, дей. Бола чы гьар юртда авлиялар имамгъа да, къадигъа да, уллулагъа тынгламай, сюйгенин этип къоягъан затлар бола чы. Асили шолай узрулар гелтирмейли, гечип къойсун деп. Бизден бир авлия тайпалар этип къойгъан шону деген. «فابعث إلينا بمن أسرت». Сен шо пленге тутгъан адамларынгны деген. Авлиялыкъ этип геле алгъан шолар, йиберип къой шоланы къайтарып бизге деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сиз сизин яныгъыздагъы бусурманланы да йиберигиз», — деген. Бусурманланы да тутгъан чы, оларда да бар бусурманлар инжинип турагъан Маккада. Булар Маккагъа етишмеге 15 километр бар аралыгъы. О заман олар йибере Осман асгьабаны да, Осман асгьабаны йиберген эди договор этме. Ону да йибере, ону булан бирче бирдагъы 10 адамны бусурманлардан тутулгъан пленге, оланы да йибере, инжинип турагъан онда. ثم عرض سهيل الشروط التي تريدها قريش. Сонг о Сугьайл бар эди чи, гелген гиши капирлер булан къыйышма сююп. О оьзлени условияларын айта Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, не зат сюе оьзлер. Дагъы Сугьайл гелген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына айтгъан: «Сизге енгиллик болду», — деп къойгъан. О билген уже, Аллагьу Тааланы янындан билдирген. Олар гелме башлагъан сонг, енгиллик болгъанны. Дагъы не условиялар салгъан капирлер бусурманлагъа? Иншааллагь, 64-нчю дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.